mı? Жақсы. Bu ötü kanavı? Жоқ, столовый. Kanavı? Ana, Bu ötü gele kanavı? ana mine görüp turup sırayısın. Bırak koygan jakşı. Görüp turup bile bilmek sen bolu bile. Bu imine, imine oturasın, imine töröldün. Gel. Aksakal. Bu pagodanı görüp otasın. Bunu batek sal pres mi? Salmayalım. Bu caşlar siler köp nerseni baykamayda gezinir eylene. Bu birinci o çiret bunu buttuculuğuna alıp yürüyüş gereği eylene. Bu buttan ötken soğuk tur meyge varır. Hazır bilim bedenimenin giyin zalakası giyispey koymaydı eylene. Oşun için buttuculuğuna alıp yürüyüş gerek. Ne? Ap gele ikinci butunu. Ya aksakal. Bu ne kız? Görmeye atasın bu batik. Aksakal. Ya uyat bolas. Büyüyünce televizyon görüyorsun. Görün. Gündele televizyondan görse duvatmay mı? Batik batik. İşemeye de. Bu batik bolganda dağı kanday sonun batik. Canağı butu terdegenler var mı? Oşol ortun canağı su bu. Dağcı citine ceyin sormalıdır. Oy citta görse. Oy aksakal. Oy menden başka hiç kim görmez bu uyat bolas. Niye uyat bu? Oy bu uyat. Bunu kim aydı? Gidele televizyondan görsetse uyat demez. Ne görsetsem öyle uyat bu kadar. Oy size kim aydı bunu batekte? İmarette de mendele gramdı kız gelinlerim var. Ötkönde televizyon görüp otursak gelinim öküz. Görsetip kaldı. Ana ne balam bu mine desem ata al batek der. O sondan beri kançeri vatan. Ya Ha özümde çok ya belkisi de var. özünüzge de salып alsanız bolmag eken. Batek ıskırılışkam dedi mi? Oo. Oy uyat bolos menden başka hiç kim ukmazım bunu. Niye? Uyat bu. Batek emez. Batek emes bu. Özümde sağ şık sürdüm öyle. O cenabı gelinimin batikesine ulam salıp koysam öyle gayrı alıp koyup şuna. Aksakal. Aytı bile koy. Batek ol, batek emez de. Buna koyuz alıp cüret koy. Al. Aksakal. Yok. Siz bomday material tandaştı bilbeyt turbaysiz. Yaylanayın, materyal bunu optum algan da aparıp satı vermeysin mi? Koyamız ya bunu katıp koyamız giyin satı veresiz. Aksakal bunday. Men işe albaysız mı? Nege? Zavod kılat kılıp. Men sizge jakşı monday tovar materiallardı alып kelip berip turam. Şu Kırgızdın yaşları silerdi görsem öyle boğur çuvalda atal. Kadınların ardın bağırı Rusya'ya soğuda kılıp getip kalıp kokoloy başınar cesil oturmay mı? Türüyle cesil bolmada. Hep kadın bala çangakın bakalmay жүрген neme okşaysın aylanayın. Bu ne etti gelen koysak bar ıska cetet aylanayın. Oy jetet aksakal men. Zavız kılat bolup işte per aylanayın. Boldu. Mına men bugünden başlap sizge jakşı materiallardı alып kelip. Assalamu aleykum. Aleyküm assalam. Qanday? Artı sen be. Arttı men. Men boşadım. Hem sen arttı. Gelse kal mınaga. Batek salıp verip koyuyorsunuz bolmaya kaldı. Batek mi ne? Batekte sarıza mayaka bir mıkka veririz. Kağıdırı neymiş de vatkanda kayıptı bozup. Sen materyal dursan balam ne? Ben şakıldatı bile bunu uydu vurup durasın. Soğumuz? Bu şunun bağırın kagaspı. Öyle lan korkma bir yanından gayrı kayırıp koyalım da. Kakkandı bilbeyt okşaysa ha? Mine? Kakkandı bilbeyt okşaysa. Örtten kan karacı kaçta balgana tamam. Bak жүргенде sen kaydelim.
Ақсақал. Ekonomdoş керек. Ар bir батинкаға ушундай килейген бирден мык кагып отурсак, кантип жашообуз оңолот, кантип турмушубуз оңолот. Кантип экономикалык кризистен кантип чыгабыз? Ушу жакшылыкты бирдеме көрбөгөн неме? Жүнтүштеген чымчыктай болгон атаган. Эй, мен ушу мыктан эконом кылып жашабай эле койдум. Ошо мыктан башталат. Майда нерседен чоң нерсе болот, Ақсақал. Бөлүш керек андаганы. Майдалаш керек. Sen ne oluşaysın? Мен экономист болуп иштейм. Ekonomist? Жақсы екен. Мына bizde ekonomist yok. Bizge ekonomist bol işlep berбейсиң? Бер эмне? Firma. Firma? Анын эмне? Эмне деген фирма? Ötükçü деген. Өтүкчү деген фирма? Firmabız иштеп берейин? Мына мен bu yerde zavut kılat bol işleyim. Жакшы. Бул киши менде иштейт. Тиги сен иштейсиң. Экономист жоқ турбайбы? Ekonomist yok. Dur иштешели. Албай. Бачы менен фирманын бутуна тургузабыз буйрса. Жакшы. Экономист керек. Ekonomist керек. Assalamu alaikum. Gel aylanayım. Butun bu demedim ben daha. Жоқ. Gel bak. Эмне чогул болуп берди? Bak biz деген өтүкчү деген фирма ачып атабыз. Өтүкчү. Жакшы. Kaçan açtыңар aylanayım. Мына мен главный экономист. Bu zavut kılat. Bu çal bizde kara cumuşçu. Жакшы. Özün kayakta. Ой, мен жана бухгалтердин окуусун бүткөм. Өзүн иш таппай жүрөмүш. Buhalter var bizde. Buhalter yok da, как раз buhalter gerek bizge. Бухгалтерге жокпу? Bizge işlep vermeyiz mi? Ой, давай иштеп бермей. Рас болбоду. Kim oldu? Bana buhalter da var. Рас болбоду. Жакшы. Ey. Firma. Ey balдар. Mine cumuşu joktor maga очередке тургансыңар bu. Ne de? Şimdi koç. Ақсақал мени жаман көрүп атаксыз. Ақсақал бухгалтер деген керек ақсақал. Мына айлыгын эсептеп тактап, налогко отчет берип, соцводко отчет бериш керек ақсақал. Отчет бербесеңиз ақсақал соттолуп кетесиз. Taş oğuzuna taң oldu. Usu жашка келгенде мен соттолуп. Kim aldı? Aylık koyu olalım. Давай, айлыкка жетип алалы. Мына бухгалтерде болуп калды. Мындай кылалы. Ekonomist катары мен айтайын. Buhalterге bir 400 сом айлык коелу. Эми фирма бутуна турганча. Эми мен экономист катары бар көп жуп мага bir 600 сом коелу. Завуз складка bir 100 сом коюп коелу. 100 сом. Койсоңчу. Эми сен завуз склад деген алев направо тияп бер. Ey balдар, oturma saylanayın. Özü oşonça akçanar var mı özü? Çal, işteysin. Bunun bir ismen işteysen hazır 3-4 ismen işteysin. Uktun mu? Verip kalmayın böyle. Cumuştan etkin bölgenimiz. Kalmayız. İşteyiz. Assalamualaikum. Aleyküm selam. Gel canım. Qanday? Ha bu top doluşup. Ya. Jake. Özüңerçe top doluşup bakıldaşıp bir yerde. Ötükçü degen firma açtık. Tördün mü? Buna o главный buhalter, главный завуз склад, главный ekonomist. Atigi derler biz de işteyken. Жақсы. А firmanın prezidenti kim? 4 kişiye prezidentin ne gereği var? Prezident bolsa qancha işteysin buran? Başka firmalar bilen kontrakt tutuş gerek, dogovor tutuş gerek, başka çet mamlaketke çıkış gerek. Tiginlerden af geliş gerek. Kızı vatat mı oğul? Gerek de bunun vardı. Bizge Bürok bolgoş gerek, peçet basış gerek degende. Prezident bolsa bolboy. Bolboy prezident bolsa. Canke, bizge prezident bol işte bir bezim ya. Nem de? Как раз men daha özü boş жүрөtүлөм özü. Bırak men mınday ele işte ber deseňer ele işte bere bermeyim. Sizler meni şaylap alışıňar gerek. Bir doğuştan. Kol götür. Çal götürek ol. Bir doğuştan şaylap. Tur. Jigitler jumuştu başlarının aldığında aylıktı taktap alsak. Kim kança aylık alar? Men kança alam oşonu bilip koyunçu başta. Ақсақал hazır жаңы эле ошо айлык маселесин жаңы чечип аттык элек. Эң көбү мен алам 600 сом экономист катары. Эми сизге bir 1000 сом коюп берели. Jigitler 1000 сом азыр эчтекеге жетпейт. Күндө тиги доллардын курсу көтөрүлүп атат дегенде. Мага 5000 да аздык бар. Себеби мен тиги
келген қонақтарды шығарышым керек, саунаға шығарышым керек, гостиницаға апарышым керек, ресторанға апарышым керек. Түсінбейсің осы оқшаны. Бұл деген фирманың намызы. Ареті. 10 мың сом қой берелі. 10 мың. Oğuzlarla zaman çok gene. Özü oşon çakça var mı sizler? Çal işte vatpaydı. Firma geliyor vatpaydı. El işte vatpaydı adam. Prezident turgan жерде акча болот, sen коркпо. Давайте. İşte жақсы, мына алдыға жылдырыш үшін, экономиканы алға жылдырыш үшін, экономист эмне сунушуң бар. Давай, айта койчу тез. Эми аксакал, мен де эртеден бери ойлонуп атам. Мындай ойлоп көрсөм, бир батинкеге 20 мык кагылат экен. Туура. Ошонун кереги жок экен. Ойлоп көрсөм, бүгүнкү күндөн баштап бир батинкеге бир эле мык кагалбыз. Karavana, al bolmay taylana. Bundan çıkandan düşüp kalsa men sakal döküşe uyat bolmay mı bu? Нар tutsan hozir. Bu yoqda bilimli kishi yotgan edi. Нар tutsan. Специалист сүйлөп атат. Кандай? Айта бер, уланта бер. Анан аксакал, мунагы мурун быйыз жанагы момент деген килейлер менен килейлеп жүрсөк, бүгүнкү күндөн баштап завоз кылат. Кагаз килей алып келесиз. Кагаз килей арзан, чаптай бересиз, нарак бараттагы жамгырдын суусуна тийгенде түшүп калат, кайта келе берет, оборот жүрө берет аксакал. Туура, аябай сонун. Кашкалаш бала, уксан. Кашкалаш бала деп. Улуу урматтуу президент деш керек. Бул президент. Vay prezident düşü valla o. Görmedin. Yeğenime, ben seni tapmay yürümeyin böyle. Cumhurşka gelip yattı. Vay, eldi bağırıyla dürgüp cüret bu prezident ayttı. Hoş Bişkek yoluna temir yol salam dedi de, hoş onu kaçan bütösün. Al başka. Al başka valla o. Karanlığı aksakal geçip Эми кругазар жок, гезитте окуп айтпайбыз, телевизор көрбөйт. Кыйын болот. Кана бухгалтер сен. Men mi? Hey Fahmdar, bunda insanlar aylanayım, bu işti men kılıp direm da. Bu tuğra mes aylanayım. Çal. Sakıra şeyini, çıkış gel. O dişte ver, çıkın. Ulan jol tavır. Allah ben siler joğale o katımdı kılıp gelgem, siler joğale kılam kanla ödüre. Bundan çok olsa 20 som akça aran tamam, hani gel primeli hesaptek. Var çıkış gel. Tutma. Allah. Kapkanına düşken türkü de var bana, tamam. Çarpma döktü bak. Çağır gel. Интересно, понимаешь, вообще кругозор жоқ адамдар мен иштеген өзү нерт алат да. Давай, неме, завоз кылат. Бизде складта эмне товар бар, кандай сырье бар, ошонун бардыгына алдыма вложить этчи. Немесин тизмесин алып кетчи жок деген. Бизде складта неме? Ne oldu? Ne oldu? Tavар тиги чалда кетпедиби? Башка жок болчу. Анда башка. Biz emnege iştep atabız anda. İşte bir elde atayın biz topta olsak. Çal akmak koy getip kalanı. Aksakal, siz ağa geyiğiniz. Eң негизи мына офис бизде калды. Конторабыз бар. Эң негизи мына завоз кылат, экономист бар, бухгалтер бар. Эң негизи мына президентибиз бар аксакал. Сиз турган жерде бар болот.